Om Swastiastu. Selamat pagi, selamat siang, dan juga selamat malam. Jumpa lagi dengan saya, Krisna Windu Dharma, di Krisna Windu TV. Terima kasih untuk semeton dewata semua yang sudah mengklik video ini. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe channel ini agar channel ini semakin berkembang. Di episode ke depan, dimulai dari video ini, saya akan menghibur ataupun saya akan mereview dan menghibur kalian semua semeton dewata yang sudah kangen dan juga rindu dengan duet legenda drama gong kita di bagian punakawan ataupun lawaknya, yaitu siapa lagi kalau bukan Petruk berkolaborasi dengan Dolar, ditambah dengan Raja Gila yang biasanya diperankan oleh Yudana dan juga Wayan Lodra, begitu. Dan di video kali ini saya akan mereview bagaimana kelucuan Petruk dan juga Dolar ditambah dengan Raja Gila yang diperankan oleh Wayan Lodra. Dan bagaimana kelucuan mereka? Simak video ini. Kintamani kebus, eh, bading, dingin, di Badung kebus, ongkeb nasi matopok. Bo répot san kena hidup dari limo. Apa ada makada hidup to? Tu pikir. Wéh, Kanggong siap? Jeg tabuh wangkuk-wangkuk to duwé. Yang sedang digalakkan oleh pemerintah Bali apa? Paga jeg engkuk, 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 engkuk. Gampang magamel engkuk-engkuk. Anak buta orang bisa magamel engkuk-engkuk. Yang sedang digalakkan balaganjur, banyak lu makebiah gumine. Balaganjur mah kas-kas sing ngawang-ngawang. Yén petén ji munyi cong matané. Pang kéto, Bu. Kéto, Bu. Oh, maruk angel. Pang ada runtutané, balaganjur apa runtutané? Kidung. Keneng, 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 wang, wurdi, wurdi, keneng. Oh. Dok. Duk. Dok. Duk. Terus, minum kopinya. Siap! Pagigisé nah bedik tawang. Jangan kita emosi dalam penampilan. Yang kita hadapi adalah sesama kita, masyarakat. Guna apa kita grogi dalam penampilan? Kita kemari, kéto magamel itu. Yang baik saja itu. Kita sebagai seniman menampilkan baleganjur, otomatis kita bisa menguasai. Jangan sekedar tampil dengan nada yang begitu tinggi. Ya, kalau bagi orang yang siap mental. Kalau tidak bisa, kita orang bisa nyelekecek bangké sana. Karena sebagai seniman tuh menampilkan baleganjur. Jangan segi kita demennya saja itu. Enak saudara menampilkan baleganjur, tapi keenakan itu ada juga jeleknya. Kita pikirkan baik dan buruknya. Menampilkan baleganjur salah penampilan berarti kita sebagai seniman membunuh seni yang ada di kéné di Bali. Masa mai ke Abian Kapas ngédéngang baleganjur ngulah kedis itu. Berhibur, berhibur yang wajar. Saya tekankan kembali kepada Anda sebagai seniman. Saya juga kéto masih patuh. Di sini Anda itu enak, magamelan baleganjur. Dok, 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 biang, biang, dok, dok, biang, biang. Nyanan jeg dagang kopi nyelekecek bangké tuh. Nah, ini yang belum siap mental, hati-hati tuh. Saya kembali tekankan. Memang Anda sebagai seniman, tapi laki-laki kita maju luar biasa. Tapi wanita tidak ada kelihatan, tidak bisa bangkit. Ini tidak ada keseimbangan. Kita anggap sebagai generasi muda, sekaa truna dan truni. Laki-laki maju, wanita tenggelam. No problem. Kalau memang kita sebagai sekaa truna truni, saya anggap begitu, kita harus seimbang, seiring sejalan. Laki-laki maju, wanita kalau memang tenggelam, wanita tidur. Nah, kalau wanita memang tenggelam sekali, tidur wanita itu, kita laki-laki wajib menjajagi dia. Wah. Anu, kalau wanita tidur, kita menjajagi, bukan ada efek negatifnya. Mari kita bangkitkan, jujukang wanitané. Kalau sudah wanita itu berdiri, lakar kudiang né kesempatan kalau dia ingin maju. Nah, kalau wanita ingin maju, kita wajib laki-laki untuk nunjang dari belakang. Nunjang, nunjang, nunjang ampunang jongkraka. Artinya nunjang, nunjang dorong. Ini wanita punya profesi, naga sebagai laki-laki punya profesi, ya nabuh, otomatis wanita ngigel. Kalau wanita bang ngigel, goyang pinggul, mémé ratu. Asal pun anak istri nak luh bang sret, sret kéné, muani-muani bejek nengeng matané kéné. Adi rasa cotot siap sing tawangan. Di sana punya kepintaran. Kita sebagai Bali ini terkenal kebudayaannya. Hah, tak segi tari, Bang. Oh, tamu-tamu mai teka, apa né dotang? Mesti segi tarian kebudayaan. Oleg legong, Bang. Tuh. Alus carané. Tuh, jok, baleganjur. Tok, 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 biang, biang, tok, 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 biang, biang. Jak, soalnya bising kepala tuh. Oleh karena kéné, Bang. Orina aman-aman sing bisa matakon kén anak duagan. Do saya takon awak blok lengeh kéné. Batak bisa bedik-bedik dogénan. Coba saya mengimbau kembali aman pelih tuh nguel lah tuh. Dasaré aduh. Oleh karena kéné. Pak peng peng peng. Kan enak tuh. Jani gabag jani gangsané aman anu, mencol-mencolné, kén jo mencol tuh begetok gitu. Lah jangan alih jo anuné aman biasané. Kalau memang Anda bodoh, kalau tidak bisa menggambarkan oleg, bertanyalah, akuilah kebodohan. Jangan pura-pura pintar dalam penampilan. Oleh ané serem ada tuh, ané orang tuh. Aman situ gabag-gabagin. Mai bisa ya. Kadén sing bisa, aman sing bisa, raga betul. Ada. Lemesang, lemesang, lemesang. Na, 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 na. Nang, nang, ning, ning, na, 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 ning. Ngesem, ra. gamelan. Jani igeléné nyandek éwah. Ajan pragina puak kéné gobané. Nah, nah, nah. Wéh. To ngéngkén orang meleganyo di nyong-nyeng, nyong-nyeng ké. Amun betina kalau mijok, anggo. To lemah-lemah. Nyong-nyeng, nyong. Wah. Cara Sumati rebut semut. Meleganjur. Dung, ding, dung, ding, ding, dung, ding, ding, dung, ding, dung. Oh, Bang kéto lagi. Apa ketagih kopi susu? Beliang ragon ditu di. Oh, terus? Aduh. Aduh, né mara sekaa gong bandal sajané. Mula sekaa gong sing dadi petén ci bungut jadiné. Apa orin-orin songjet apa ada ngomong? Mula ngolék ngléklék bleganjur ibu. Apa hubungané? Belum. Nolé, nolé, nolé. Pak, biong, biong, biong. Oh, dong, ling, dong, pak. Dong, dong, dong. Ija to, no. Semancan sosiak long baong pragina itu. Nolé, olé, olé. Olé, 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 olé. Olé! Gesekan gong ini jadiné. Bilang kalen meseh sabuhné. Wah! Yén kéné unduké nyén orang ngurusang gawat guminé. Bilang kalen meseh. Oh, maksud sekaa gong kéné, setiap tabuh to apa mesti tari. Bleganjur dadi jangan nikah. Amun dua ke bleganjur. Modél jaipongan itu. Jeksek kok ban ngoyong ya sini. Kadi magradugan temu bleganjur. Ulian nyén? Ulian cai. Ban ngudiang, eh? Né, cai ngapa cengkeng mai? Kénkén mirip. Dingeh ké sekaa gong, eh? Sekaa gong mau koping apa sing? Modél. Modél. Sekaa gong semua kapuak kena sini, eh? Apa kapuak? Ban tau ban sidang, eh. Mara sidang naké ngapuakin. Tolih naké ané ajak ci kénkén. Ané lakar kapuakin ci mirip kénkén. Jelemané apa murub takut? Saya tidak akan takut melihat Anda baru penampilan punya bodi yang begitu besar. Saya berani berdasarkan kebenaran yang ada pada saya. Ngelawan oré caki. Hah? Ngelawan oré caki. Kemudian caki. Cang oré gedéan gerak. Men. Cai gedéan gerak ada. Wak berag nista bedikin ngaba satua. Kaleng bang muka bocor cang. Eh, sombong ci ya. Belajar ci ngomong nah. Mara bungut ciné bes gedé kéné. Cek dulu satua ci. Dulu satua. Nih, apa, Bang? Cai sing dadi petenji bungut ci. Hah? Nyén sing dadi petenji bungut? Cai. Yén cai kéngkén mirip né. Ci jelema apa ubuan ci ya? Mula jelema tanpa ngerasa cai tawang. Kéngkén, Cang, kéngkén. Yén ci ngomong bang ci bungut ci nglewara. Kéwala sing dasar ci dadi jelema sing ngopina ci ngomong tawang. Mara cang berag dugan cai ya. Berag-berag itu jangan dilihat begitu anggap remeh loh. Lihat situasi dan kondisi orang itu bagaimana. Jangan coba-coba saudara menghina saya. Cek dulu satu, cek dulu satu. Wayah, Gis. Ya? Wayah, ci, Gis. Ampunang diap nak ramé mi. Da ngrebut. Pokoknya yang ngrebut nak berag kocol. Da nyengko bawang terang-terangan. Eh. Di sepiné yuk, di sepiné yuk. Ada lebih anak apa gerak ibu nak? Ngerebutnya ngerebut polon ci. Gelah teka mai ngudiang adén ci. Kalau malasan ci, nidik ci mayakan semangat sana. Oh, malasan. Yén malasan tuh ngudiang misi nyekok bawang. Nyén nyekok bawang ci. Idang. Nyén nyekok bawang ci. Sing tepuk. Sing nemu agem lu kan. Gelah ngisi bawang ci malasan ci ngelawan di dolar. Sing lah gegaén ci semangasan. Gaén lén sing ada jemak ci ah. Ngudiang ten. Titiang ampun ngambil titiang karya. Napi tugas atasan titiang laksanaan titiang. Ah, beneh gelah ngorin ci. Urukang gongé pang melah, igel-igelané pang melah, makal ka mangon. Nggih. Tuh nidik biak semang sing lah gegaén lén ah. Niki Wayan. Wayan bungut tebel niki teko. Kéngkén tuh. Titiang uli dori bené nyekok bené nuludang titiang. Sedeng ci nguruk seka gong. Nggih. Titiang nak tenyang lawan titiang. Titiang merasa déwék berag ini titiang dan perlu titiang menang titiang. Napi manfaatné? Kalau bila mana perlu saya hadapi kejek-jek nges saya. Nyén jejak ci ya? Ayan bangun. Ayo nggak ibu ya. Mana titiang orang yang bangun kéngkén. Lari. Wih. Sing sanjing lah gaé nang bedik ke. Ci makéngkén kéné Pétruk to? Nyamut. Oh, menyama. Yén alih menyama ci gelihang ci, jejelek ci gedénang ni, yén awak aing joh gedénang ci ya berag. Bener bisa bener pepineh, alah ibu, ngalah ci naké yén ya melaksana kéto. Dia ngalah. Kalah ibu naké. Undang-undang nomor kuda niku. Jadi mesti kéto di. Dija to berag gedé kalah. Wadah. Modél-modél wé. Awak gedé tegehan malu lekat kalah. Ini lekati. Mentas anak kebodong bah omongné gedéné kalah. Yén cenik kalah man sokongan uli masyarakat. Oh, pantes yo kalah nak cenik. Oh. Beda kena sih. Jawab, lawan tiang, tiang jawab. Nak cenik, pantes kalah, man sokongan. Tapi kalau orang kecil itu berdasarkan kebenaran, belum tentu dapat sokongan dari masyarakat. Karena dia merasa benar. Kalau disalahkan, tidak ada masalah soal tuntut anak kecil dapat dorongan berpikir secara manusiawi. Dengar tuh. Ngomong mumpung hidup. Dan bangkuk yang kita ngomong. Dia doon ini nang sing, doon ini cang sing mesaut. Tengil apa tuh? Nggak bisa ngomong bungut tanggal merah sih. Tengil nih, Boy. Nah, nggih. Aduh, ngaco bungut, Cek. Maaf. Mia geng ci semeng san. Iya, ba bangla tugas gegaén tuh. Ci bangla tugas gegaén. Ba inget ci gegaén ci tuh? Pun. Apa bangla ci? Wirama, Kidung, Santian, Gending. Ah, tuh, bo. Siang. Bo nyidak, bo bisa ci. Ampun langah-langah. Mara langah-langah bisa bo makejang cecep. Ada ampun lah bisa langah-langah. Kata nidik jemak ni lén nang urung gong lagi nang. Pangna paling dua gol lah. Pangenah paling tua ke. Dadi ci turut campur dengan tugas yang lain. Tapi seizin yang bersangkutan. Yén jelék pegawé anaké né lénan, apa ci ikut bertanggung jawab dengan kejelekan? Ngerti naké tawang? Pasti kalang lemu berat ci mapineh tawang. Jadi kéné nah, mumpung di ada arep kelas ci, miyegan ngajak ci dua, ulian gegaén. Nah, jani édéng mungkin kebisan ci. To kisih kéngkén malu. Céngcéng nah kisih nak mall to kadén ci mudah to. Jadi kéto? Pétruk ngabut. Nyanan bén wak tua, bén bang munyi lah. Mengapa saudara nyemak céngcéng saya nih? Gitu. Berarti saudara tangan panjang. Ngudiang raga répot-répot pules-pules jumah bang munyi. Saya kan pakai otak. Oh, nah yang bakal tedeng lantur. Eh, kisih dong malu naké. Apa ini? Céngcéng, eh? Kisih dang ja besmu. Wéh, ngancang-ngancang polon sih nah. Eh, wéh, ngancang-ngancang kéné. Gelah préntah ci orin ci ngisih dang. Eh, gelah sing nawang. Wéh, bén, bén. Bén, bén. Cek, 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 ngantem lu polon, wéh. Banyak kala cai koné ngaba céngcéng. Ya sing nyak ngisih mapan cai ngaba to. Nah, sapuniki, puniki kawitné. Cokor Déwa antos pemimpin, becik-becik mangkin ngamargiang keadilané. Sampunang nyingakin céngcéngé bebetin. Sebelum céngcéng itu dibawa, di mana letaknya? Harus kita bisa melihat satu prosedur perkelahian dari mana datangnya. Bajak kéweh gak medingang ci, wéh. Panas céngcéng itu misi prosedur magenep. Biasa menyelesaikan suatu masalah, jangan dilihat céngcéng itu di bawah. Kéngkén, kéngkén to, kéngkén to. Titiang melaksanakan tugas perintah atasan, titiang ngurukan sekan gong beleganjur. Niki kadi titiang ngurukan sekan gong beleganjur. Niki teka I Wayan. I Wayan céléng nya senawan niki. Tuh, uluk banget titiang tomplok, ulung céngcéngé. Berkat tomplok, barangé uluk. Nang ten tomplok, kari neket di liman titiangé. Titiang ten pengarah, kén pisaga ngampélang céngcéng abesik kok. Pokoknya masih mampu lah orang kurus ya, nen. Oh, nah, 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 yang begitu kerasa bener. Wéh, da nyaru-nyaru naké. Titiang da nyaru-nyaru. Cai ngelah tanggung jawab yén kéto. Mapan cai nomplok yén sing dé. Cai nomplok sing keles, lén di limané céngcéng itu. Oh, berarti ini nomplok tanggung jawab. Ah. Nggih. Ya nggih, kisih dong malu. Titiang sing ada prosedur yang benar ya. Aduh, bener kéto mau nama. Oh, kan maan sokongan. Titiang nak polos, titiang. Nah, da ngaku polos, bébék kisih seret kéto ké. Pokokné asal ada nomplok uli duri, ané nomplok harus tanggung jawab. Nyén bilénang to. Sing dadi kabur. Ah. Nggih. Apa jawabannya? Iya, ngelah tanggung jawabé. Bin mani godoh apa nah? Tomplok endesné. Mabras-brasan godoh endesné. Iraga sing ngorang godoh, murah-murahan bunguté kena godoh. Ini panjani. Nggih. Mapan ia godoh ci orina. Nggih. Ini pang liu né murah bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng abal. Ada sedang rodok kok. Nika nasi pang tomplok. Tapi tuh Bubuh né mara lebeng né ngrodok to, apa? Oh, yén bubuh sing bakat manomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang lu bunguté. Mau blonderan nanti. Lebihan apa daya kok. Aduh. Ci, ci sujatiné demen nih. Betawang ci ngelah nyama kok kéto. Da nak di bencingah diap nak liu entang ci nyaman ci. Oh, titiang bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija unduk ci awak patuh pun menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tupak kandang. Men ci? Titiang anggar kasih kajang rendetan. Itu kan berbeda. Iya, lali di jenang lah, Das. Di jenang, berarti titiang kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tenawang. Da kétang, bawa menyama to adané. Udah tupak kandangé. Ya, kan? I mémé abesik né banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Ujat tengil ci nyama kéto, orin aké. Udah ngorin kedepin nasi nu. Pang sing répot ini, mémé cepok né banten. Ipun jeg di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kembali di cang demen jaki. Jelema sajan lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merénan memantet kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang berkata baca kucit. Mana uningan Palungguh Cokor Déwa? Tawang Tumpek Kandang té. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang ten dados. Titiang orina. To cang matapa-tapa jak kucit. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin men ada kucit ditu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Beleh, Dolar, beleh. Hah? Tuh, tuh, pang bener. Beleh, tuh, nih. Cang sing ngelah otak, tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén ditu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Dia sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula moh polon ci. Yén ba tawang kucité dorén ci, kipek kang ba kori naké. Titiang amak adi aji ini kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén begitu. Coba ngomong jak kucit, Pok. Adinya céléng kéto, Di. Wah, nataben kucit ambil meju ya. Makéngkénan, kucité nak ngenus, ngenus boné pengit kéngkénan. Amun kéto do biasa, kéto pakailah kebiasaan dulu. Do kéto-kéto aé, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, misi nangkis kéto, cang sing demen, sing. Ker ngebo ki sing, yang. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang, yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Menang dia, ngudiang kekuatanné ada kon di ramé né. Betul bungut ci di nunan apa tuh urakan ci tuh? Makena ci danu. Sekolah ngomong, makena ci di jelema né. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Duh, coba, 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 nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berat, jek, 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 jek. Tau, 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 jebak apa bungut, tau, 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 tau. Udah. Udah misi nyebak, tuh, misi nyebak, bener, no? Penjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang ya. Duh, kéto angé, boy. Nak sing kéto nak ngeling jengah. Ya, Dok. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Bener, Dok. Ya, nak ngeling, nak matan pesuyan, di bungut pesuyan, dia. Nak kadén dia mata, Dok, kayak kena. Banyak yang ngeling kéto, Dok, ben pancing-pancing kéto. Nggih, nggih. Ilare. Ah, édéh lah, Bang. Mumpung ajak padu arep di adep gelah né, nang édéngang. Kebisan, ci. Napi tu, édéng? Nak, to, ba, kidung kawin né kéto to, apa ya bisan ci nah, né paling aluh magening bebang lah ci. Nggih. Gending petang keranjang lah jumah. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua gue. Wih, bang, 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 apa suni? Ati sih pas yang keles lah, anu, nyep di, anu, nih. Mulané. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-nginget né, Dok, nu nginget né. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Ke di Ujung Pandang anak bajang nagih jalepang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Iraga tua nyeluk kantong puyung makejang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Eh, ibu tua mapi-mapi cara nak bajang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Dangdut. Tang, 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 tang. Dangdut. Tuh, band. Apa dia misi kedang nuk? Band apa misi kedang nuk itu, di? Asal kedang mesti kenyat. Ini model band apa mesti kedang nuk? Ini gamelan nih. Gendingan ya. Dong itu, cing orang itu. Ini adalah band. Benar, band biar sesuai irama. Mengikuti irama dan kalimat. Bagaimana penampilan kawan biar hidup bisa kita menjiwai. Tuh, dia kedang nuk dikit. Hah? Kiki kalimat terakhir. Ajak-ajak pula suara mampu mangudiang. Ingat situ. Ajak-ajak pules tuara mampu mangudiang. Teng kenteng kedeng endut. Benar, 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 benar. Ija ja ada beneh kénten. Mai janji kéngkén. Mengikuti Ramadan kénten. Ajak, ajak pula suara mampu mengundang nuk kedeng. Nuk kedeng. Baru benar nih. Bé, bé, beliau nih, beliau nih, tuh beliau nih. Jelema, bang ci diketa-keta mara ya bisa tuh. Lemo nyarwang sing bisa ngudiang tuh tawang ci. Jani ajin diolas ya. Mumpung ci ada jani dini ya, diastun tugas ci sing kéto orin ya. Eh, napi kok? Gede-gede nih, jani itu, Po. Napi kok? Ini misi malam minggu tuh. Oh, malam minggu. Ah, orin ya. Gampang. Malam minggu. Menang mendingan tuh lah, nanti Pak Haji. Yo, malam minggu. Nah, nah. Satu, dua, tiga, iya. Malam minggu kalau berpacaran kedapetan sembare cubit-cubitan. Wéh, tuh, wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, kéngkén, kéngkén, lah, sing kéto. Lah, sing kéto gedé malam minggu tuh. Gimana nih kéngkén? Lu mau lengah ci nih kéné, Po. Malam minggu, malam yang panjang nih kéto. Ada sedap betul, tawang. Wah, Ratu. Wah, lengah. Ayo, kasih lengah. Wah. Wéh, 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 wéh. Ini sedap betul orang malam minggu. Artinya gendingnya sedap betul misi malam minggu gitu. Né mara jelema lengah, né jelema lengah. Né, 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 né. Né, dolar. Ya, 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 belum, belum. Né, né, lah orang ci lengah, men ci bisa, Ci. Dan? Bawa truk bisa masih. Ah, jadi ya bisa jadi. Ayo, ayo, ayo. Ané kéngkén kok? Tuh, ini cara mara orang kelih, tuh, Bu. Bu, sing inget? Mun sagrep ci gén. Nggih. Malam minggu, malam yang panjang nih gitu. Oh, nih, nih, nih. Bisa ci to? Ayo. Ah, apa sih, amun bisa saja, kena? Amun sing bisa, sing bisa. Ah, kena bener ci lengah-lengah. Kota lengah-lengah, ding. Nah, amun kan jadi tawang sautin. Nah. Coba, sing dadi ci nguig-nguig, yén bisa ci mara orang. Yén bisa, mungkin ada kan ané lengah-lengah tawang titiang, kan kerasan titiang. Nah, itu, Bu. Yén sing tawang, tinggi apa nah? Ada Pak Kader si bisa sih, nah. Nah, Kang Wang ya, Kang Wang ya. Nah, satu, dua, tiga, iya. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di jalan. Sumawang. Wéh. Bén, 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 bungut ci lah, bén lah. Ija ci man kéné ke kéto, ha? Ija ci man kéné ke di kemol apa? Iya. Men ditu né kenalan né. Bayang né mau amah ke motor-motor mah. Apa lék-lék ke Semawang? Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Hah? Céléng ci ya? Jenderal Sudirman? Hah? Wah, malah Semawang. Sangkal mesti kena apa ini lagi, boy? Pasti ada nak kenalan Semawang. Tukang ngukit polon. Hah? Yuk. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru, baru kenalan, kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Aduh, kejak basa mula ke jelema deh, wai. Apa lék-lék mati onyangan tuh? Cang berpikir sih gini, men lautnya meluap dan ini. Orang pasti sanurnya meluap. Sing mati aja konyangan. Eh, terus ini kenyataan ini nak gendingan lagu. Eh, laut meluap, cinta pun hanyut. Oh, hanyut cinta ini? Oh. Oh, bener mau garang kata kayuan ya. Orang ada cinta nih hanyut gitu kan. Jagi. Aduh. Ngobrol jagi nguh, kopeng lah mendingan. Nah, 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 lanjut, lanjut. Siap, siap, Ji. Siap, mau saya kenapa? Ayo. Gimana? Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanyut. Jatuh cinta ayu ta. Tanggal 1 ayu tu, Tuan Aji ayu ji, Cina bolong ayu long, longan cemat ayu mat, mata sero ayu ro, rogo kepek ayu pek, ekor hubung ayu bo, kubo sagu ayu gu, kulo pasir ayu se, sisir ayu ayu. Ada ci maan unduk né kéto-kéto no, ha? Sing dadi orin ngilang bungut saja ci. Aduh. Liang bebayun ci mangketang to. Dan itulah tadi review yang saya buat. Jika semeton dewata suka dengan video yang saya buat, jangan lupa like video ini. Dan jika semeton semua ingin mengikuti channel ini, jangan lupa subscribe. Karena subscribe itu gratis. Dan jika Anda ingin memberikan masukan dan juga saran untuk channel ini agar lebih berkembang, jangan lupa tuliskan di kolom komentar. Saya Krisna Windu Dharma. Om Santi, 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 Om.